unaogopa wachawi wakati bado haujampokea Yesu. Ulikuwa unaogopa ugonjwa wakati bado haujampokea Yesu. Ulikuwa unasema ya kwamba ugonjwa utaniua. Mara wanasema hata ukigua kidogo unakufa, hata homa unakufa, hata UTI unakufa, hata nini na nini. Lakini unapokwisha kumpokea Yesu, huyu Yesu akiwa ngome yako, nataka nikwambie, anasema ya kwamba imekwisha. Anasema ya kwamba imekwisha. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ulikuwa unaonewa na wachawi, hautaonewa tena. Kama ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa, hautasumbuliwa tena. Pengine uligua kidogo lakini ukawaza kwamba nitakufa. Ulikutana na jaribu dogo tu ukawaza kwamba nitakufa. Ulikutana na makwazo kidogo tu ukawaza mimi nitaenda wapi. Ulikutana na maneno fulani yanayokuvunja moyo ukasema ya kwamba mimi nitamkimbia nani. Lakini sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, unapompokea Yesu na kumfanya kuwa ngome yako, anasema yote yatawezekana. Yote yatawezekana, na kila kitu kimekwisha, na kila kitu kimekwisha. Pamoja na kwamba unaugua, pamoja na kwamba unapitia wakati mgumu, lakini Bwana Mungu anasema neno hili, yeye hata kuacha upitie wakati mgumu kupita uwezavyo.